Om Swastiastu. Selamat pagi, selamat siang, dan juga selamat malam. Salam jumpa kembali dengan saya, Krisna Windu Dharma, di Krisna Windu TV. Di video kali ini, saya akan kembali mengajak semeton semua untuk menyimak dan juga mendengarkan alur cerita Wayang Céng Blong yang berjudul Ketunung Ngada Kembali. Kali ini kita masuk ke alur cerita yang menceritakan bahwa Anggada, sang kera merah, diusir dari istana akibat fitnah dari Patih Agung Nawasura. Da benya nakonang beneh, nakonang pelih, nah, makadang awakmu. Nak gumi Kali Yuga, gumi maduk, cén kadén beneh, cén kadén pelih, nak makejang aku beneh. Yén sing kéto sing ada rebat, sing ada uyut. Makadang mo. Madak kasih Ida Sang Hyang Widi kapining beli, kapining adi, lan jak jumunan buin manyambut itu. Wah, yan mangkana kaka, mamuit, mamuit ranten mriki, mamuit, aduh. Ratu. Angan, angan titiang, Ratu, ring linggih dané. Kemudian, Anggada pun pergi keluar dari istana bersama dengan dua punakawan setianya, yaitu ayah dan anak, Tualen dan juga Merdah. Nang, oké bareng, Nang, oké bareng. Ngoyong, bareng, ngoyong. Pang ada ngornguang menik ki jumah. Kramang menik itu. Tuh, Nanang keluar joh, bin bidang ada nang melipat endo. Amat liang pisaga namparan menik ki sedang layu bunga tuh. Jek no kuwi gitu, muni unduk. Nanang, yan mula i mémé nik tresna kapining Nanang, ya diasun selat segara pitu. Sangkala nu tetep kukuh tresna ya jumah. Yén mula ya sing tresna, kukupen kurenan jumah ya bakal selingkuh. Begitu. Au, lan. Lah yang gitu jalan iring-iring dané. Oh, Ratu, Ratu sang ada titiang iring sapamargin Ratu. Jalanang, jalan Merdah. Nanang Merdah. Nang Merdah. Nang Merdah. Kemudian tanpa terasa, mereka pun tiba di sebuah kuburan ataupun setra yang bernama Setra Gandamayu. Ring ndi, Tualen? Dija kadén sampun riki aba kén batis, Ratu. Sampun peteng gumi wénten kagumuk-gumuk niki tuh. Wah, angayu bagang ada. Lédang Ratu, aning Setra Gandamayu. Ring sema niki, ya. Moga-mogi mijil sanang gumitak-gumitik, liak samar gamang pasama. Lah maka kedah sedang ada. Buta budi kala-kali liak samar gamang berangkat, tadang ada. Ratu nak stres niki. Jek lah isin sema obat abit itu. Tuh, Merdah kija ya né tuh. Aduh, makutang ya. Kena. Nggih. Semonot. Ki ngujangin, Nanang ngujangin jakin sema. Nyén ki nggih. Ngawag tuh. Tapi nyawa jadi gitu. Kuda jera Nanang nyayangan angkih ke Nanang. Suatu saat Nanang bakal mati, mai ke sema tidur panjang. Tujang ia mati. Kudang juta cing lah utang di bank dah. Jelas je ciken angkihan. Nanang aji suba tua, dua bok nauban kene. Gigi suba pawah nu Nanang makita idup tu. Liang sebet aget lacur ba tawang Nanang ne. Luung jelek ba karasang. Ci lantas anggo Nanang panah. Dojo kuranan gegelan sing ten beci ngandeng tepuk Nanang. Nganti keles caling celeng tepuk nganti angki nganten sing nganten nganten ci kene. Panglima muda-mudi masalin buku-buku panglima adan ci nu kan mengah ditu. Tekan wae. Tuh, polin ci negak di sema nu tu. Mémén ci kéngkén ya kabarné jumahné to. Kena kan to. Man, doakan aku, Man. Duh, selamat, selamat, selamat to. Gisi bangkiang nana dah. Karena merasa hidupnya tak berguna lagi, Anggada pun lalu menantang seluruh isi kuburan tersebut untuk memakan dirinya. Uriwut samangkana mijil. Sahananing buta putih. Wah. Wah. Apa né dah? Ana boset bang dateng mrangki. Waduh, bojog barak teka mai kéto batné to. Ana manusa badeng kotor cepol mrangki. Wadah nana bareng nah di absén ya, eh. Engkén nyén to. Pejah, pejah. Wah, mangki panganan-panganan tang boset. Wah, wah, wah. Agliuh. Waduh, tan sida, tan sida, sakti temen, katos, katos, yo. Waduh, wong juga tan sida. Wah, lah pemantuké, nyar peloyang yang Betari mangki. Wah, sida, sida. Betari! Tantangan itu pun sampai-sampai membuat Hyang Durga Bhairawi yang juga menghuni setra tersebut memunculkan diri. Samakana mijil Hyang Durga Bhairawi, ané kunang setra Gandamayu. Hyang Durga yang sudah mengetahui permasalahan yang dialami oleh Anggada memberikan sebuah anugerah untuk Anggada kembali ke Kerajaan Ayodhya dan diutus oleh Hyang Durga untuk memporak-porandakan kerajaan tersebut dengan wujud raksasa. Mémé sampun weruh kita nemu manah astapa ning kunang Ayodya Raja. Da I Déwa nutur kapining mémé, mémé suba nawang I Déwa kena pakéweh itu di gumi Ayodya. Nawasura pinaka dusta, sing ada lén cening I Nawasura pinaka corah. Makiat, mémé asung kerta weruh lawan kalaganta. Sawiréh kita pageh anglaraken kunang kadarmaning urip. Jani ulian I Déwa pageh nglarang kapatut di guminé. Metu sing sida mémé bakal ngamatiang I Déwa, metu lebar krodan méméné ban I Déwa, ulian patut I Déwa ngranang. Mangké mémé asung kerta wara nugraha lawan kalaganta. Né jani mémé kal suéca kapining ragan I Déwa né cening. Pamantu kita ané ngayodya raja, rogakena kanang jagat kabéh. Kéwala, ayuwa kita matem marupa kanang raksasa rupan mangké teguh sakti tan painganingan. Sawitaning mémé asung kerta wara nugraha. Jani mé I Déwa utus mémé buin mawali ka gumi Yodya, uwugang guminé. Kéwala da I Déwa marupa bojog. Raksasa rupané Déwa jani teguh sakti tan painganingan, wiréh méméné suéca kapining Déwa. Mangkana anakku mangkana. Nah, kéto cening kéto. Singgih, Hyang Hyanging Betari Antukud samangkana. Tulusakena sih bedel lawan sira ada. Yatna kalaganta. Singgih. Om anugraha manwarem dewa data nugraham yarcanam sarwa janam. Pamantu kalaganta. Singgih. Tidak hanya Anggada yang diberi anugerah tersebut, namun juga punakawan setia dari Anggada, yaitu Tualen dan juga Merdah, diberikan anugerah yang sama, yaitu menjadi raksasa sakti mandraguna. Dan mereka bertiga pun lalu kembali ke istana Ayodhya untuk menuntut balas, utamanya kepada Patih Agung Nawasura. Titiang punak dané gini kéné. Bareng nak titiang siki. Pang naenin titiang dados raksasa. Kéwanten sampun raksasa kiri, pang betul-betul Yahud lah. Yatna kala tu. Inggih, Ratu Lut. Sampun kaya Anjasmara niki. Apa ké kerupan budak TV? Paman Dewa. Inggih, Ratu. Titiang, titiang. Taler picayang, picayang. Pang naenin dados raksasa, durusang, durusang. Yatna kala tu. Inggih. Paman tukang anu, iya, titiang usah pamit. Ah, uh, ah, uh, ah, uh. Tain belék aku, aku. Moné lamah tu laman jenglék, mut laman naung aku, aku. Engké naé. Méh, méh wong kolong né. Lumaku. Pemenang kéto. Majalan. Jawabné. Sadéra. Oh, yan lumaku, sadéra. Ah, uh, ah, uh. Lumaku. Sadéra. Sangapa dasa nama? Sadéra. Léklék sadéra, eh. Jak uyak sadéra. Nyén adané? Oh, kéto jak. Oh, jawabné. Wong raksasa bergolo. Oh, ji monto kan. Au. Ah, uh, ah, uh. Lumaku. Sadéra. Sangapa dasa nama? Ngong raksasa gigolo. Léklék gigolo, eh. Gigolo. Apa tu? Ngong raksasa bergolo. Kadénang raksasa gigolo. Kéné jeneng gigolo, meletot rasa. Kéné baté, yén ada nak matakon sing idang nyautin jak antem pamaluan. Urusan belakang. Oh gitu, Holland. Kemudian sesampainya mereka di kerajaan Ayodhya, mereka pun lalu bertemu dengan Sangut dan juga Delem. Dan pertemuan inilah yang kemudian menimbulkan kelucuan, di mana Merdah yang dianugerahi kesaktian lewat bibirnya ataupun tutur katanya, apapun yang ia ucapkan otomatis akan terjadi. Adén ki dané gén bisa. Nanang bisa. Sing ajum sing nanang tuh. Tulis nah. Taén pok. Mantra apa awak wéwés kelantan? Do tuli mantra, yang penting kan hasilnya kéngkén ti. Tapi naé mantra sing masil kéngkén. Mimih, mimih. Tu keras EC tu. Ronen super Yahud tu. Tulis nah. En pang tawang. Hom palem bayem ya namah betek basang. Mamahan kena nyo. Do tuli mantra, yang penting kan hasil kéngkén. Yén sing nyak nadi tu ci kedék nyén. Kéngkén né. Né super Yahud né. Ya. Wah. Klek-klek katak pesu. Pelih ben nyemak mantra, eh. Mantran katak ka jemak. Dong orang super Yahud gén bau. Orang pelih ben nyemak mantra ben kesit pelih lain hasilné. Ben mani jak mantran cewek nyén alih nah. Ci penyilap no nyang dengan. Lan, lan. Apa né? Aku ba jelékné bin dia info. Pepineh ci rusak, jati sebat, madak ci pangancur-ancur. Stop! Mekat! Inggih. Wéh, saktin bungut. Yén kéné, jeg padang galak aba. Kadung-kadung tuman kadung bani-bani kapin ngarya Gedé Ngurah di lepang. Kecak-cak dasik. Bungut ci gedé jati semat, madak ci pang wag. Mekat. Wéh, bungut sakti. Kal pawé nu kéné nah. Tapi melahan ngaba bungut né. Pang da nuturin timpal kan bisa cara baan polé kulit pakidin anggon di awak sing ada to. Pang da bungut nang usak nyén. Melahan dék bungut né. Nawegang titiang ring ragaé, mangda sampun nyén tiang iwang. Raga puniki sapasira pesengne? Ah, uh, ah, uh, sadéra. Raga niki kakija niki? Ngong raksasa bergulu. Engkén. Nah, nawegang tiang niki, mangda sampun tiang iwang, raga puniki sapasira pesengne? Ah, uh, ah, uh, sadéra. Raga kija niki? Ngong raksasa bergulu. Nggih, tiang encah lu, Dik. Dan kemudian akhirnya Anggada pun berhasil menuntut balas kepada Patih Agung Nawasura. Demikian cerita lanjutan dari alur cerita seri Cengblong Ketundung Ngada. Saya Krisna Windu, jangan lupa like, comment, subscribe, dan share channel ini agar channel ini semakin berkembang. Om Santi, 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 Om.